Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to Yunji Channel. Jadi kali ini aku akan berikan kalian tutorial memasang dan melepas soft lens dengan menggunakan tangan kita. Oke. Jadi sebelum melanjutkan ke tahap selanjutnya, jangan lupa lihat tayangan yang satu ini. Dari janji aku sebelum-sebelumnya bahwasanya aku akan memberikan tip atau tutorial ke kalian semua gimana caranya untuk memasang.
ada debu yang menempel sedikit aja, itu akan membuat softlens tersebut merasa ada yang mengganjal di mata kita dan akhirnya kita kurang nyaman memakainya. Seperti itu. Oke, kita capit menggunakan softlens dan kita pakai tisu lagi tangan kita. Tisu yang bersih. Takut ada debu yang menempel juga. Oke. Sudah. Dan kita ambil softlensnya secara perlahan. Oke, setelah kita ambil softlensnya, nanti posisinya akan seperti ini ya guys. Jadi langsung otomatis kayak gini, kita langsung letakkan saja di sini. Setelah itu, ini kan pakai jari telunjuk, terus kita menggunakan jari tengah ke bawah mata seperti ini. Kemudian jari tangan yang kiri ke atas tarik seperti ini, dan kita pakai di mata. Santai saja, jangan tegang, relax. Nanti ini akan otomatis terpasang di mata kita seperti ini. Kalau misalkan kalian merasa posisi softlensnya tersebut kurang pas, tinggal kalian gini kan, gini kan aja, nanti akan terasa pas. Atau mungkin kalian ingin segera softlensnya agar tepat di posisi mata, bola mata kita yang hitam, kita geser saja seperti ini. Jangan merasa takut, karena ini tidak terasa sakit atau tidak terasa apa-apa, jadi nanti hasilnya seperti ini. Nah, tuh kan jadi tambah cantik mata kita. Jadi untuk yang sebelah kiri kita ambil lagi softlensnya menggunakan pencapit ini. Dan sebelumnya biasanya aku itu akan lap lagi pencapit ini menggunakan tisu yang bersih, karena takut sudah ada debu yang menempel gitu loh, takutnya nanti akan menjadi mengganjal di mata kita. Oke, langsung saja kita ambil softlensnya terlebih dahulu. Oke guys, ini softlensnya udah aku ambil lagi. Kemudian aku memakai tangan kananku lagi. Kita taruh di sini.